Drž sa ručičkami, poriadne sa drž ručičkami. Tak. Tak, krásne. Ručičkami, výborne. Krásne. Drž sa ručičkami, krásne. Ešte sa chyť ručičkami dolu. Krásne, výborne. Zatlieskaj pekne. Tak, a ideš aj hore? Áno, ale poriadne sa držať. Ručičkami, silno. Tak. Krásne sa, Elinka, drž. Poriadne ručičkami. Hore, hore ručičkami. Krásne, ukáž, zatlieskaj, ako si vyšla. Krásne, už si hore. Hotovo!